Ich begrüße Sie alle recht herzlich zu diesem Vortrag von Françoise über die Zärtlichkeit Gottes. Ich bin ein bisschen aufgeregt, weil ich in meinem ganzen Leben noch nie von so vielen Leuten gesprochen habe. Ich möchte zu Anfang ein paar ganz kurze Mitteilungen machen. Viele Leute haben uns gefragt, wann die Heilige Messe ist. Hier in unserer Ortspfarrei ist um 6 Uhr Messe, Heilige Messe, hier oben. Wenn das für Sie zu spät ist, können Sie auch um 4:30 Uhr in die St. Anton Pfarrei gehen. Um 4:30 Uhr. Das ist etwa 25 Minuten von hier entfernt. Dann haben wir einen Büchertisch gemacht, wo Sie alle Bücher finden von Françoise, also von Jesus an Françoise übermittelt. Und was die wenigsten wahrscheinlich wissen, ist, dass es einen Verein gibt, Boten der Zärtlichkeit Gottes. Und dieser Verein gibt Mitteilungshefte heraus. Sie können ein solches Mitteilungsheft für 5 Franken erstehen. Dort sehen Sie, bekommen Sie die neuesten Botschaften, so quasi von Jesus, aber auch alles, was diese Gründung der neuen Gemeinschaft, Herz der Zärtlichkeit Gottes anbetrifft. Alle Botschaften, die Jesus darüber gegeben hat, sind auch dort abgedruckt. Françoise wird uns sicher darüber noch genauer informieren. Ich wünsche Ihnen allen die Nähe und die Liebe Jesu Christi und dass Sie Ihr Herz öffnen können für das, was er jedem Einzelnen von euch jetzt sagen will. Möge Jesus eure Herzen berühren, möge Maria, unsere Mutter, ihre Herzen öffnen, möge der Heilige Geist ihr Herz entflammen und möge Gott Vater im Himmel euch alle segnen. Ich habe noch eine Kleinigkeit vergessen. Wir werden immer nach 10 Minuten Vortrag ein Lied singen. Wir werden es hier projizieren, damit alle mitsingen können. Also singen Sie mit. Es ist nicht die Meinung, dass Michael und ich alleine singen. Singen Sie von ganzem Herzen zum Lobe Jesu Christi. Bonjour à vous tous. Grüß Gott euch allen. Est-ce qu'il y a des Français qui ne comprennent pas l'allemand? Hat es hier Französischsprachige, die nicht Deutsch verstehen? Que la paix de Jésus soit avec chacun d'entre vous. Möge der Friede Jesus mit allen von euch sein. Jésus veut que chaque personne ici ressente sa paix. Jesus möchte, dass jede Person, die hier gegenwärtig ist, seinen Frieden spürt. Que chacun soit dans la joie. Dass jeder in seiner Freude ist. Dans la joie que seul Jésus peut nous donner. In der Freude, die nur Jesus schenken kann. Malgré toute épreuve. Trotz der Prüfungen. Malgré tout problème. Trotz Problemen. Jésus nous dit que si l'on le met en premier, sagt uns Jesus, wenn wir ihn an erste Stelle setzen, alors la vie peut venir en nous. Kann das Leben in uns hineinfließen. Nous allons prier le Père pour cette assemblée. Wir werden den Vater für diese Versammlung bitten. Mon Dieu Père, mein Gott, Vater, viens auprès de chaque personne présente. Komm neben jede Person, die hier gegenwärtig ist. Viens dans chaque cœur. Komm in jedes Herz. Viens avec toute ta sainte tendresse. Komm mit deiner ganzen heiligen Zärtlichkeit. Viens donner à chacun
l'accueil de ta sainte volonté. Komm und schenk jedem den Empfang deines heiligsten Willens. Que chacun te dise un grand oui. Dass jeder hier dir ein großes Ja sagen kann. Et puis nous prions Jésus. Und jetzt beten wir zu Jesus. Cela fait maintenant 13 ans que Jésus vient donner ce qu'il appelle le message de tendresse. Es sind jetzt etwa 13 Jahre, dass Jesus kommt, die Botschaft seiner Zärtlichkeit zu verbreiten. Et Jésus a dit au début de ce message, Und Jesus hat am Anfang dieser Botschaft gesagt, aide-moi pour que je renouvelle mon Église. Hilf mir, damit ich meine Kirche erneuere. Il m'a dit, Hat mir gesagt, beaucoup ont oublié que je suis un cœur. viele haben vergessen, dass ich ein Herz bin. Alors, je veux que tu ranimes la flamme. Also möchte ich von dir, dass du die Flamme wieder anzündest. Je veux que chacun rencontre mon cœur Ich möchte, dass jeder meinem Herz begegnet, pour pouvoir dire ensuite oui à Dieu. Nachher Gott ein volles Ja auszusprechen. Jésus, toi qui veux nourrir chaque âme ici, Jesus, du, der du hier jede Seele ernähren möchtest, viens nourrir tous ceux qui te désirent. komm und ernähre alle, die dich wünschen. Viens leur donner de brûler pour toi. Komm und schenk ihnen, damit sie für dich brennen können. Viens leur donner ton sourire aussi, Komm und schenk ihnen auch dein Lächeln, parce que tu veux que nous soyons des catholiques joyeux. denn du möchtest, dass wir fröhliche Katholiken sind. Tu veux que nous soyons réveillés. Du möchtest, dass wir erwacht sind. Tu veux que nous soyons solides. Du möchtest, dass wir stark sind. Alors viens Seigneur, Also komm, Herr. viens réparer tous ceux qui en ont besoin. Komm und stelle alle wieder her, die es nötig haben. Saint-Esprit, toi qui donnes toute vie, Heiliger Geist, du, der alles Leben schenkst. toi qui consoles, Du, der Tröster. toi qui donnes la lumière à chaque âme, Du, der für jeder Seele das Licht schenkt. viens parmi nous, Komm unter uns, afin que nous soyons des petits phares, des petites lumières, damit wir kleine Leuchttürme, kleine Lichter sind, pour tous ceux que nous rencontrons. für alle, denen wir begegnen. Et puis je confie cette assemblée à Marie. Ich werde jetzt diese Versammlung auch Maria anempfehlen. Jésus m'a demandé de toujours confier les assemblées de prière à Marie. Jesus hat mir immer wieder gesagt, ich soll meine Versammlungen der Mutter Gottes anempfehlen. Parce que quelquefois, on n'est pas prêt à écouter Jésus. Denn manchmal sind wir noch nicht bereit, Jesus zu hören. Ou alors, on n'est pas prêt à le comprendre. Oder wir sind noch nicht bereit, ihn zu verstehen. Lorsqu'on appelle Marie, Wenn wir Maria rufen, elle vient auprès de chaque personne. kommt sie zu jeder Person Et puis, elle va ouvrir son cœur und sie wird unser Herz öffnen, pour que nous accueillions Dieu. damit wir Gott empfangen können. Sainte Maman du Ciel, Heilige Mutter des Himmels, je te confie toutes les personnes présentes ich empfehle dir alle hier gegenwärtigen Personen et puis toutes les personnes qui se confient à notre prière. und alle Personen, die sich unserem Gebet empfehlen. Et puis nous prions aussi Saint Michel Archange Und beten wir auch zum Erzengel Michael, afin qu'il vienne avec tous ses anges nous protéger.
damit mit allen seinen Engeln hierher kommt, uns zu beschützen. Vous savez que parfois, la guérison n'arrive pas Denn manchmal gibt es keine Heilung, parce qu'il y a des ténèbres en nous. weil es in uns noch Dunkelheit hat. Alors, il faut appeler Saint Michel. In diesem Falle sollen wir Michael anrufen. Et puis ainsi, il chasse tous les démons qui sont autour de nous. Und so wird alle Dämonen vertreiben, die uns herum sind. Et nous pouvons écouter la parole de Jésus dans la paix. Und wir können die Worte Jesus in Frieden hören. C'est tout simple, Es ist ganz einfach, parce que Dieu est simple. denn Gott ist, Parce que Dieu est simple. Dieu est simple. denn Gott ist einfach. Souvent, c'est nous qui sommes compliqués. Oft sind wir kompliziert. Alors Jésus, à travers ce message, Und Jesus möchte durch diese Botschaft nous demande d'être de plus en plus simple, uns bitten, immer einfacher zu werden, de plus en plus dans le silence intérieur, immer mehr in der inneren Stille zu sein, afin de laisser l'Esprit Saint venir en nous. den Heiligen Geist in uns eintreten zu lassen. Parce que s'il y a trop de bruit en nous, Denn wenn in uns zu viel Lärm ist, s'il y a trop de pensées, wenn wir zu viele Gedanken haben, trop de réflexions, zu viele Überlegungen, nous ne sommes pas en paix. sind wir nicht in Frieden. Alors Jésus attend. Dann wartet Jesus Il attend que nous fassions silence und wartet, bis wir in die Stille gehen et que nous lui fassions confiance. und dass wir ihm Vertrauen schenken. Depuis 13 ans que Jésus est venu, In all diesen 13 Jahren, da Jesus gekommen ist, il a parlé beaucoup de sa tendresse. hat sehr viel von seiner Zärtlichkeit gesprochen. Il a été très patient. War sehr geduldig, Il a été très bon. war sehr gütig. Jour après jour, il m'a parlé. Tag um Tag hat zu mir gesprochen. Il m'a montré son visage Hat mir sein Gesicht gezeigt, avec son beau regard bleu. mit seinem schönen blauen Blick. Lorsque Jésus vous regarde, Wenn Jesus euch ansieht, lorsque vous le contemplez, wenn ihr ihn betrachtet, alors vous vous sentez immergé dans ce regard d'amour, plongé dans ce regard d'amour. dann seid ihr in diesem unendlichen Liebesblick eingetaucht. Parce que le regard de Jésus ne montre que de l'amour. Denn das Gesicht Jesus zeigt nur Liebe. Il suffit de plonger dans son regard pour devenir silencieux. Es genügt, in diesen Blick einzutauchen, still zu werden. Le visage de Jésus montre amour, tendresse et puissance. Das Gesicht Jesus zeigt Liebe, Zärtlichkeit und Kraft. Il montre aussi sa sainteté. Es zeigt auch seine Heiligkeit. Jour après jour, Jésus attend notre conversion. Tag für Tag wartet Jesus auf unsere Umkehr. Mais il dit, pour que vous vous convertissiez, il faut que vous ayez soif de moi. Und sagt, damit ihr umkehren könnt, müsst ihr Durst nach mir haben. Si vous n'avez pas soif, vous n'allez pas me chercher. Wenn ihr keinen Durst habt, werdet ihr mich nicht suchen. Si vous n'avez pas faim, vous n'allez pas chez le boulanger. Wenn ihr keinen Hunger habt, geht ihr nicht zum Bäcker. Alors Jésus dit, votre première prière doit être de mendier, de demander la soif. Und Jesus sagt, unser erstes Gebet soll das sein,
zu bitten, diesen Durst zu empfangen. Jésus est fatigué Jesus ist müde, parce que bien souvent nous pratiquons une religion de forme. denn oft praktizieren wir nur eine Formenreligion. Et Jésus voudrait qu'on l'aime avec le cœur. Und Jesus möchte, dass wir ihn mit dem Herzen lieben. Il voudrait que nous soyons des amoureux de son cœur. Er möchte, dass wir in sein Herz verliebt sind. Il ne veut pas que nous soyons tièdes. Er möchte nicht, dass wir lau sind. Jésus nous dit, Jesus sagt uns, c'est urgent à votre époque de vous convertir. in dieser Zeit ist es dringend, dass wir umkehren. Il y a beaucoup de péchés à notre époque. Es gibt sehr viele Sünden in unserer Epoche Et donc il y a beaucoup de souffrances. und es gibt sehr viele Leiden. Si nous acceptons de mettre Jésus en premier dans notre cœur, Wenn wir Jesus die erste Stelle geben in unserem Herzen, alors ce mal partira. wird dieses Übel vergehen. Jésus voudrait que nous soyons intimes avec lui. Jesus möchte, dass wir Intimität pflegen mit ihm. Être intime, cela veut dire tout partager avec lui. Intim sein mit ihm bedeutet, alles mit ihm zu teilen. Jésus s'abaisse pour chacun d'entre nous. Und Jesus neigt sich zu jedem von uns hinunter. Mais il dit que bien souvent, nous ne voulons pas nous-mêmes nous abaisser. Aber er sagt, oft wollen wir uns nicht verbeugen. Nous voulons diriger notre vie. Wir möchten unser Leben in der Hand behalten und dirigieren. Nous voulons diriger notre vie spirituelle. Und wir wollen auch unser spirituelles Leben führen. Jésus nous dit bien souvent, vous ne savez pas prier. Jesus sagt auch, wir können nicht beten. Alors, Jésus pleure souvent. Dann weint Jesus oft. Il est grave aussi parfois. Er ist manchmal auch ernst. Lorsque Jésus regarde des personnes qui prient avec le cœur, Wenn Jesus Menschen anschaut, die mit dem Herzen beten, je vois son visage avec beaucoup de douceur. sehe ich sein Gesicht voll Zärtlichkeit, Süße. Alors je n'ai pas peur de rencontrer son regard. Und dann habe ich keine Angst, seinem Blick zu begegnen. Mais quelquefois, je vois des cœurs endurcis. Manchmal sehe ich verhärtete Herzen. Et si je regarde Jésus à ce moment-là, Und wenn ich Jesus in diesem Moment ansehe, je vois qu'il est très grave. sehe ich, dass er sehr ernst ist. Je sens alors toute la puissance dans son regard, Und ich sehe in diesem Moment all seine Kraft in seinem Blick, toute sa sainteté. all seine Heiligkeit. Et je n'ose pas le regarder trop longtemps. Und ich traue mich nicht, ihn lange anzusehen. Si Jésus est ferme devant le péché, Wenn Jesus vor der Sünde verschlossen bleibt, c'est parce qu'il voit que nous sommes en danger. dann weil er sieht, dass wir in Gefahr sind. Alors Jésus a dit, je suis amour, Dann hat Jesus gesagt, ich bin Liebe, mais l'amour va avec la vérité tout entière. aber die Liebe geht zusammen mit der vollständigen Wahrheit. Celui qui veut ressentir la présence de Jésus Derjenige, der die Gegenwart Jesus spüren möchte, doit accepter la vérité de l'Évangile tout entière. muss die Wahrheit des ganzen Evangeliums akzeptieren. Et Jésus nous dit, vous devez dire un grand oui. Und Jesus hat gesagt,
ihr müsst ein großes Ja sagen. Mais vous devez le dire par amour, Aber ihr müsst es mit Liebe sagen. parce que Jésus ne force personne. Denn Jesus zwingt niemanden. Quand Jésus est venu me voir, Als Jesus zu mir kam, pendant plusieurs mois, il m'a demandé, veux-tu faire ma volonté? hat mich während mehreren Monaten gefragt, willst du meinen Willen tun? Et tous les jours, je lui disais, oui Jésus. Und jeden Tag habe ich ihm gesagt, ja, Jesus. Et le lendemain, il me reposait la même question. Und am anderen Tag hat mir die gleiche Frage gestellt. Alors au bout de quelques mois, je lui ai dit, Also nach einigen Monaten habe ich ihm dann gesagt, pourquoi est-ce que tu me redemandes toujours de faire ta volonté? warum fragst du mich immer wieder, deinen Willen zu tun? Alors Jésus m'a dit, Und Jesus hat mir gesagt, tu me réponds oui par devoir. du sagst Ja zu mir aus Pflichtgefühl. Tu réponds oui parce que tu sais que je suis Dieu. Du antwortest mir mit einem Ja, weil du weißt, dass ich Gott bin. Mais tu as toujours des craintes. Aber du hast immer noch Ängste. Tu as peur que je te fasse souffrir. Du hast Angst, dass ich dir Leiden schenke. Tu as peur que je te donne ma croix. Du hast Angst, dass ich dir mein Kreuz gebe. Alors il a dit, je te demanderai ton oui, Und so hat er gesagt, ich werde von dir dein Ja verlangen, tant que tu n'auras pas dit oui avec ton cœur. so lange, bis du mir nicht Ja mit deinem Herzen gesagt hast. Oui dans la confiance. Ja im Vertrauen. Oui dans l'amour. Ja in der Liebe. Oui en croyant que je suis bon. Ja im Glauben, dass ich gut bin. Quand tu n'auras plus peur de moi, Wenn du nicht mehr Angst haben wirst vor mir, alors tu prononceras ton oui. dann wirst du Ja aussprechen. Ce temps-là, ça s'appelle la purification. Und diese Zeit nennt man Reinigungszeit. C'est le temps du oui. Das ist die Zeit des Ja. Cela peut durer quelques semaines, Dies kann mehrere Wochen dauern, mais cela peut durer des années, aber es kann sogar mehrere Jahre dauern, parce qu'on est libre de dire un grand oui, weil wir die Freiheit haben, ein großes Ja zu sagen, et on est libre de dire à Jésus un petit peu oui, un petit peu non. und wir sind auch frei, Jesus zu sagen, ein bisschen Ja, ein bisschen Nein. Mais tant qu'on n'a pas prononcé ce grand oui à la volonté de Dieu, Aber solange wir dieses große Ja dem Willen Gottes nicht ausgesprochen haben, on souffre, leiden wir. parce qu'on est balancé, Denn wir sind hin und her geworfen. on va chanter. Wir singen jetzt. Parce que Jésus nous demande dans ces assemblées de prière d'être des âmes qui le louent aussi par le chant. Denn Jesus bittet uns in diesen Versammlungen Seelen zu sein, die ihn auch durch Gesang loben. Nous devons tous être en prière dans cette assemblée. Und wir mögen alle jetzt im Gebet sein in dieser Versammlung. Parce que Jésus vous regarde chacun Denn Jesus blickt jetzt jeden von euch an, en ce moment. in diesem Moment. Il regarde le cœur de chacun. Blickt jedem ins Herz. Et il est heureux quand on chante pour lui. Und ist glücklich, wenn wir für ihn singen. Cela permet à son Esprit Saint de venir. Das erlaubt seinem Heiligen Geist zu kommen. Cela permet de s'abandonner à son cœur. Das erlaubt die Hingabe an sein Herz. Thank you.
Je voudrais que chacun rencontre la tendresse de Jésus pour lui. Ich möchte, dass jeder die Zärtlichkeit Gottes für sich empfängt. Je voudrais que chacun se sente aimé de Jésus et de Marie. Ich möchte, dass jeder sich geliebt fühlt von Jesus und Maria. Si vous avez un moment dans la prière, Wenn ihr einen Moment im Gebet habt, si vous allez un petit peu devant le Saint-Sacrement, wenn ihr einen Moment vor das Allerheiligste geht, demandez à Jésus de faire l'expérience de son amour. bittet Jesus darum, dass ihr diese Erfahrung machen dürft. Et Jésus vous fera sentir son amour. Und Jesus wird euch seine Liebe zeigen und spüren lassen. Quand nous nous sentons aimés si fort par Dieu, Wenn wir uns von Gott so stark geliebt fühlen, alors nous avons envie de lui dire oui. haben wir Lust, ihm Ja zu sagen. Et plus nous allons contempler Jésus, Und je mehr wir Jesus betrachten, plus il va se révéler, desto mehr wird er sich uns offenbaren. plus il va se montrer à notre cœur. Je mehr er sich unserem Herz zeigt, C'est ce que Jésus a fait avec moi. das hat er so mit mir gemacht. Un jour, c'était dans les débuts, Eines Tages, es war noch ganz am Anfang, Jésus m'a montré son visage encore plus, encore davantage. hat mir Jesus noch mehr sein Gesicht gezeigt. Alors on se sent tout petit, Und dann fühlt man sich ganz klein. on se sent bien misérable, Man spürt sich ganz miserabel. parce que ce visage d'amour est si beau. Denn dieses Liebesgesicht ist so schön Il nous aime si fort. und er liebt uns so sehr. Alors on a un seul désir, Dann hat man nur einen Wunsch, c'est le désir d'être purifié, den Wunsch gereinigt zu werden. le désir d'aller dans le sacrement de réconciliation, Den Wunsch zu beichten. parce qu'alors on a besoin d'être tout pur. Denn da verspürt man den Wunsch, ganz rein zu sein. Tant l'amour de Dieu est fort. So stark ist die Liebe Gottes. Alors chaque semaine, chaque mois, nous plongeons dans le sacrement de réconciliation. Und so tauchen wir jede Woche oder jeden Monat in dieses Sakrament der Vergebung. Cela nous permet de recevoir Jésus. Und das erlaubt uns, Jesus zu empfangen. Cela nous permet de soutenir son regard. Es erlaubt uns, seinen Blick standzuhalten. Parce que si nous ne sommes pas purs, Denn wenn wir nicht rein sind, nous n'arrivons pas à regarder Jésus en face. können wir Jesus nicht direkt ins Gesicht blicken. Le regard de Jésus nous transperce. Der Blick Jesus durchbohrt uns. Il nous remplit de tendresse. Er füllt uns mit Zärtlichkeit. Il nous remplit de force aussi. Er füllt uns auch mit Stärke. Alors Jésus nous dit, So sagt Jesus zu uns. la porte de mon cœur, c'est le repentir. Die Tür zu meinem Herzen ist die Reue. Le repentir va nous ouvrir à la guérison. Die Reue wird uns für die Heilung öffnen. Il y a beaucoup de personnes qui pensent ne pas pécher.
Es gibt viele Menschen, die glauben, sie sündigen nicht. Le plus grand péché, c'est l'orgueil. Die größte Sünde ist der Hochmut, der Stolz. Et Jésus dit que de ce péché viennent tous les autres. Und Jesus sagt, das ist die größte Sünde. Quand on croit ne pas pécher, Wenn wir glauben, wir sündigen nicht, on est dans l'orgueil. sind wir im Stolz. Parce qu'on est aveugle. Denn wir sind blind. Il suffit de voir le visage de Jésus Es genügt, ins Gesicht von Jesus zu blicken, pour savoir que nous devons nous confesser. zu wissen, dass wir beichten sollen. Il faut demander au Saint-Esprit de nous éclairer. Wir mögen den Heiligen Geist bitten, uns Klarheit zu beschaffen, Pour qu'il nous montre ce qui n'est pas l'amour dans notre vie. damit uns zeigt, was in unserem Leben nicht Liebe ist. Alors peu à peu, nous allons voir. So werden wir bald sehen, Nous devons confesser nos péchés et nos souffrances aussi. wir müssen unsere Sünden und auch unsere Leiden beichten. Nous devons confesser nos inquiétudes, Unsere Haltungen, notre bavardage intérieur, unsere inneren Selbstgespräche, nos craintes, unsere Befürchtungen, notre bruit intérieur. unseren inneren Lärm. Parce qu'alors Jésus va nous guérir. Denn dann kann Jesus uns heilen. Jésus n'est pas un juge. Jesus ist kein Richter. S'il nous appelle dans ce sacrement, Wenn uns zu diesem Sakrament aufruft, c'est pour nous serrer contre son cœur, dann uns an sein Herz zu ziehen, pour que l'on puisse contempler son regard, damit wir seinen Blick betrachten können, pour que l'on puisse le comprendre, damit wir ihn verstehen können et puis pour que nous soyons enfin dans la paix. und damit wir endlich in Frieden leben können. Cette paix de Jésus, on la garde, quelles que soient les épreuves. Und diesen Frieden Jesus werden wir immer behalten, wie groß auch die Prüfungen sein werden. Jésus nous dit que nous sommes à la fin des temps. Jesus sagt uns, dass wir am Ende der Zeit angekommen sind. La fin d'un temps de mal. Am Ende der Zeit des Bösen. Et il dit, c'est pour cela qu'il y a tellement de souffrances à votre époque. Und sagt, dass es deshalb in unserer Zeit so viele Leiden gäbe. Parce que le démon sait que c'est sa fin. Denn der Dämon weiß, dass es sein Ende ist. Jésus dit, c'est un combat entre les anges, les bons anges et les mauvais. Jesus sagt, es gibt einen Kampf zwischen den guten und den bösen Engeln. Jésus dit que bientôt nous verrons le signe de sa croix dans le ciel. Und Jesus sagt, bald werden wir das Zeichen seines Kreuzes am Himmel sehen. Et à ce moment-là, tout le monde sur la terre saura qu'il est, qu'il existe. Und in diesem Moment wird jeder auf der Erde sehen, dass existiert. À ce moment-là, chacun se verra avec le regard de Dieu. Und in diesem Moment wird sich jeder mit dem Blick Gottes sehen. Alors Jésus dit, Und Jesus sagt, ceux qui ne m'ont pas mis en premier vont beaucoup souffrir. diejenigen, die mich nicht an die erste Stelle gesetzt haben, werden viel leiden. Certains seront dans la frayeur devant ce qu'ils ont fait. Und viele werden in Schrecken versetzt sein über all das, was sie angestellt haben. Et les petits, ceux qui ont dit oui, seront dans la joie. Und die Kleinen, die Ja gesagt haben, werden in der Freude sein. Mais Jésus dit, avant que ce temps arrive, Jesus sagt, bevor diese Zeit ankomme, vous devez tous m'aider. müsst ihr mir alle helfen. Vous devez évangéliser chacun Sollt ihr alle evangelisieren, avec discernement. mit Unterscheidungsvermögen. Vous devez donner l'amour de Dieu à ceux que vous croisez. Ihr müsst die Liebe Gottes denen geben, denen ihr begegnet. Parfois très simplement. Manchmal auf eine ganz einfache Art. Vous devez aider les âmes.
Ihr sollt den Seelen helfen. Chacun, nous rencontrons des personnes chaque jour. Wir alle begegnen jeden Tag Menschen. Et souvent, nous avons l'occasion de parler de Jésus. Und oft haben wir Gelegenheit, von Jesus zu sprechen. Nous avons l'occasion de dire à une personne, tu es dans un chemin d'erreur. Wir haben auch Gelegenheit, jemandem zu sagen, du bist auf einem Weg des Irrtums. Et nous n'osons pas parler. Und wir getrauen uns nicht zu sprechen. Alors nous sommes responsables. Dann sind wir verantwortlich. Jésus nous dit, Jesus sagt uns, si tu vois un petit enfant courir sur le bord de la piscine, wenn du ein kleines Kind siehst, das am Rand einer Piscine springt, et qu'il ne sache pas nager, und du weißt, es kann nicht schwimmen, tu vas te précipiter pour l'attraper, da wirst du dahin stürzen, um es aufzufangen, parce que tu veux le sauver. weil du es retten willst. Jésus a dit, pour moi, avec les âmes, c'est pareil. Und Jesus sagt, für mich ist es das Gleiche mit den Seelen. Jésus dit, quand je vois une âme qui est dans un état de péché, Jesus sagt, wenn ich eine Seele sehe, die im Zustand der Sünde ist, j'ai besoin de vous pour m'aider à la sauver. brauche ich euch, um sie zu retten. Et si vous ne m'aidez pas, Und wenn ihr mir nicht helft, eh bien vous êtes responsable si elle tombe encore plus bas. seid ihr verantwortlich dafür, wenn sie noch tiefer sinkt. Il y a des personnes qui peut-être n'entendront jamais parler de Dieu dans le milieu où elles vivent. Es gibt vielleicht Menschen, die überhaupt nie von Gott hören, in dem Milieu, in dem sie leben. Alors Jésus peut nous utiliser Da kann auch Jesus uns verwenden, un jour si nous rencontrons une personne dans le péché. an irgendeinem Tag, an dem wir eine Person sehen, die noch in der Sünde lebt. C'est peut-être la seule chance de cette personne. Das ist vielleicht die einzige Chance für diese Person. Alors il faut oser parler de l'amour de Dieu. Also müssen wir den Mut haben, von Gottes Liebe zu sprechen. Il faut oser dire la vérité. Wir müssen auch den Mut haben, die Wahrheit zu sagen. Il faut oser ne pas avoir peur. Wir müssen den Mut haben, nicht Angst zu haben. Parce que Jésus a besoin de parler à chacun. Denn Jesus muss zu jedem sprechen. Jésus nous demande de partager tout instant de la journée avec lui. Jesus verlangt von uns, dass wir jeden Moment des Tages mit ihm verbringen. Il appelle cela la prière constante. Und er nennt das dauernde Gebet. À chaque seconde, Jésus nous regarde. In jeder Sekunde blickt uns Jesus an. Il nous écoute. Er hört uns. De la même manière que je peux entendre Jésus à tout moment de la journée, Und auf die gleiche Weise, wie ich Jesus in jedem Moment meines Tages hören kann, de la même manière que je peux regarder le visage de Jésus si je me concentre, und auf die gleiche Weise, wie ich das Gesicht Jesus sehen kann, wenn ich mich darauf konzentriere, vous pouvez partager cette intimité avec Jésus, könnt ihr auch diese Intimität mit Jesus erleben, même si ce n'est pas avec ce charisme. auch wenn es nicht mit diesem Charisma geschieht. Il faut prendre conscience de la présence de Dieu. Wir müssen uns der Gegenwart Gottes bewusst werden. On ne peut rien lui cacher. Wir können ihm nichts verstecken. Et il est là, prêt à nous aider à chaque instant. Und er ist immer da, in jedem Moment, um uns zu helfen. Les premiers mois où Jésus me parlait, Während der ersten Monaten, in denen Jesus zu mir sprach, il me posait des questions de temps en temps. hat er mir hier und da ein paar Fragen gestellt. Et puis mes réponses, enfin ce que je pensais, n'étaient pas très justes. Und meine Antworten, so wie ich geglaubt habe, waren nicht ganz richtig. Alors je me disais, je ne vais pas répondre ça à Jésus. Und dann habe ich mir gedacht, ich werde doch dies nicht antworten, Jesus. Alors Jésus me regardait avec un sourire Dann hat Jesus mich mit einem Lächeln angesehen
Et il me disait, tu ne crois pas que je vois ce que tu penses? Und er hat zu mir gesagt, glaubst du nicht, dass ich sehe, was du denkst? Comment veux-tu me cacher ta pensée? Wie willst du vor mir deine Gedanken verbergen? Mais il était en même temps plein d'humour, Und gleichzeitig war er voll Humor, parce qu'il ne nous demande que notre bonne volonté. denn er verlangt von uns nur unseren guten Willen. Jésus est prêt à tout partager de notre vie. Jesus ist bereit, unser ganzes Leben mit uns zu teilen. Tous les petits instants, Alle kleinen Momente, notre travail, nos distractions. unsere Arbeit, unsere Vergnügungen. Il veut tout faire avec nous. Er will alles mit uns tun. Mais il faut que nous l'acceptions. Aber wir müssen es annehmen. Il faut que nous sachions que notre vocation est d'aimer. Wir müssen wissen, dass unsere Berufung lieben heißt. Chacun, nous sommes sur la terre pour aimer. Alle sind wir auf dieser Erde, um zu lieben. D'abord pour adorer Dieu, Zuerst einmal, um Gott anzubeten et puis ensuite pour donner cet amour à nos frères. und dann, um diese Liebe unseren Brüdern zu schenken. Jésus n'est pas loin. Jesus ist nicht weit weg. Il s'abaisse pour nous. Er beugt sich immer wieder zu uns hinab. Jésus nous dit qu'il est fatigué, Jesus sagt, dass er müde ist. parce que parfois nous faisons beaucoup de réunions, Denn oft haben wir viele Versammlungen, nous parlons beaucoup de lui, wir sprechen viel über ihn, mais nous ne le rencontrons pas. aber wir begegnen ihm nicht. Il veut notre cœur à cœur avec lui. Er will unser Herz an Herz mit ihm. Et pour cela, il faut prendre la main de Marie. Und dazu brauchen wir die Hand Marias. Un jour, je demandais quelque chose à Jésus, une prière, An einem Tag habe ich Jesus in einem Gebet etwas gefragt et puis Jésus a souri und Jesus hat gelächelt. et il m'a dit, adresse-toi à Marie. Und er hat mir gesagt, wende dich an Marie. Et je lui ai dit, mais pourquoi Jésus? Und ich habe ihm gesagt, warum Jesus? Alors il a souri à nouveau Dann hat er wieder gelächelt et il m'a dit, tu ne sais pas prier. und er hat mir gesagt, du kannst nicht beten. Et il m'a dit, en plus, tu es toujours pressé que je t'exauce. Und zudem bist du immer in Eile, dass ich dich erhöre. Alors il me dit, si tu demandes à Marie, cela ira encore plus vite. Und er hat gesagt, wenn du Marie fragst, dann geht das noch schneller. Parce que Jésus dit, je ne peux rien refuser à Marie. Denn Jesus hat ihr gesagt, ich kann Maria nichts abweisen. Au début, comme j'entendais Jésus et que je le voyais, je ne pensais qu'à lui toutes mes journées. Als ich Jesus am Anfang sah und mit ihm war, habe ich den ganzen Tag an ihn gedacht. Et je ne pensais pas beaucoup à Marie. Und ich habe nicht oft an Maria gedacht. Et plus les années ont passé, Je mehr die Jahre vergingen, plus Jésus m'a donné Marie. hat Jesus mir immer mehr seine Mutter Maria geschenkt. Quelquefois, Jésus parle Manchmal spricht Jesus et je ne le comprenais pas, und ich habe ihn nicht verstanden, parce que ma pensée était limitée. denn meine Gedanken waren limitiert Et la pensée de Jésus était très grande. und die Gedanken Jesus waren sehr weit. Alors, Jésus m'a dit, tu vois, il faut que tu t'adresses à Marie. Und dann hat Jesus zu mir gesagt, siehst du, du musst dich an Marie wenden, Parce que Marie sait nous faire comprendre la parole de Jésus. denn Marie kann uns das Wort Jesus verständlich machen. Marie vient me parler de temps en temps. Marie kommt und spricht hier und da zu mir. Elle est très claire, Sie ist sehr klar, très concrète. sehr konkret. Lorsqu'elle dit une parole, on la comprend tout de suite, Wenn sie ein Wort sagt, versteht man es sofort, parce qu'elle est une créature. denn sie ist eine Schöpfung, ein Geschöpf. Alors quand on ne comprend pas très bien Jésus, Also wenn man Jesus nicht gut versteht, et dans chaque cas, on n'est jamais sûr de comprendre Jésus. und in unserem Herzen sind wir nie ganz sicher, ob wir Jesus richtig verstehen, Il faut toujours prendre Marie dans notre cœur. dann müssen wir immer Maria in unser Herz rufen. Il faut toujours lui demander qu'est-ce que Jésus veut nous dire.
und sie darum bitten, uns zu zeigen, was Jesus uns sagen will. Marie nous conduit dans la vie spirituelle. Marie führt uns in unserem spirituellen Leben. Elle est en même temps très terre à terre. Sie ist gleichzeitig auch voll auf der Erde. Et Jésus nous dit, si vous voulez grandir dans la vie spirituelle, Und Jesus sagt, wenn ihr im spirituellen Leben wachsen wollt, si vous voulez que je vous emmène dans mon Sacré-Cœur, wenn ihr wollt, dass ich euch in mein heiliges Herz führe, très profondément, sehr tief, eh bien, il faut que vous soyez solide. dann müsst ihr ganz stark sein. Il faut que vous ayez les pieds sur terre. Dann müsst ihr die Füße fest auf dem Boden haben. Parce qu'il y a beaucoup d'égarements dans la vie spirituelle. Denn es gibt im spirituellen Leben sehr viele Abweichungen. Il y a beaucoup d'imagination. Es gibt sehr viele Vorstellungen. Il y a beaucoup de tourments. Es gibt sehr viele Leiden. Souvent parce qu'on n'est pas assez simple. Oft, weil wir manchmal nicht genügend einfach sind. Alors il faut prendre Marie. Also nehmen wir Maria. Jésus nous demande l'abandon. Jesus verlangt von uns Hingabe. L'abandon, c'est la condition du bonheur. Die Hingabe ist die Bedingung für das Glück. C'est savoir faire confiance à Dieu. Es heißt, Gott zu vertrauen Être sûr que quoi qu'il nous demande, il veut notre bonheur. und sicher zu sein, dass, was auch immer verlangt, zu unserem Glück führt. Est-ce que vous êtes prêts à vous abandonner à tout ce que Dieu voudrait pour vous? Seid ihr bereit, euch hinzugeben für alles, was Gott von euch verlangt? Ou est-ce que vous auriez peur de ce qu'il peut vous demander? Oder habt ihr Angst, was von euch verlangen könnte? Tant que vous avez peur, Solange ihr Angst habt, vous n'avez pas confiance en Jésus. habt ihr kein Vertrauen zu Jesus. Alors Jésus est triste. Dann ist Jesus traurig. C'est comme si un petit garçon n'avait pas confiance en sa maman. Es ist so, als ob ein kleiner Junge in seine Mutter kein Vertrauen hat. Comme si un petit enfant se disait « Ma maman veut me faire souffrir ». Als ob ein kleines Kind denken würde, dass seine Mutter ihm Leiden zufügen würde. Ça serait terrible. Das wäre schrecklich. Alors, imaginez que Jésus vous dise Also stellt euch vor, dass Jesus euch sagt, « Es-tu prêt à quitter ton travail? bist du bereit, deine Arbeit zu verlassen? Es-tu prêt à déménager?
Bist du bereit, umzuziehen dans une autre ville, in eine andere Stadt, peut-être très loin d'ici? vielleicht sehr weit von hier entfernt? Est-ce que chacun serait disposé à dire oui à Jésus? Ist jeder von euch bereit dazu, Ja zu sagen? Jesus. Alors, l'abandon à Dieu, c'est cela. Also Hingabe an Gott ist dieses. C'est dire oui à Jésus chaque jour. Es heißt Ja zu sagen, Jesus, an jedem Tag. C'est vouloir sa volonté chaque jour Es heißt jeden Tag seinen Willen zu wünschen et non la nôtre. und nicht unseren. Alors Jésus peut œuvrer dans notre vie. So kann Jesus in unserem Leben wirken. Mais ça doit être un choix de notre cœur. Aber es muss eine Wahl unseres Herzens sein. Parce que Jésus ne s'imposera jamais. Denn Jesus wird sich uns nie aufzwingen. La première chose que Jésus nous demande, Das Erste, was Jesus von uns verlangt, c'est « Veux-tu la vérité tout entière ?» ist folgendes. Willst du die vollständige Wahrheit? Celui qui ne veut pas la vérité tout entière accepte le péché. Derjenige, der nicht die vollständige Wahrheit will, akzeptiert die Sünde. La vérité tout entière, c'est l'Évangile. Die vollständige Wahrheit ist das Evangelium. Et Jésus nous a donné le catéchisme. Und Jesus hat uns den Katechismus geschenkt. Jésus me dit que beaucoup de catholiques vivent dans le péché. Jesus sagt mir, dass viele Katholiken in der Sünde leben. Et Dieu ne peut pas venir habiter un cœur qui est dans le péché. Und Jesus kann nicht in einem Herzen wohnen, das voll Sünde ist. Parce qu'il est saint, Denn er ist heilig. parce qu'il est amour. Denn er ist Liebe. Alors Jésus m'a dit, So hat Jesus mir gesagt. dis-leur à tous qu'ils reprennent le catéchisme. Sag ihnen allen, sie sollen den Katechismus wieder anschauen. Parce qu'on ne peut pas percevoir la présence de Dieu Denn wir können Gott nicht erkennen, seine Gegenwart nicht erkennen, si l'on n'est pas purifié du péché. wenn wir von der Sünde nicht gereinigt sind. Si l'on veut être heureux, Wenn wir glücklich sein wollen, si l'on veut ressentir cette présence, wenn wir diese Gegenwart spüren wollen, si l'on veut grandir et trouver la lumière, wenn wir wachsen wollen und das Licht finden, si l'on veut être solide et joyeux, wenn wir solid, stark und fröhlich sein wollen, il faut discerner le bien du mal müssen wir das Gute vom Bösen unterscheiden können. et il faut se prononcer pour le bien. Und wir müssen uns für das Gute entscheiden. Bien souvent, les âmes ne veulent pas abandonner leur péché. Viele Seelen wollen oft ihre Sünde nicht verlassen. Certains disent, à notre époque, cela n'est plus péché. Viele sagen, in unserer Epoche ist das keine Sünde mehr. Mais Jésus n'a pas changé depuis 2000 ans. Aber Jesus hat sich nicht verändert seit 2000 Jahren. Et s'il nous dit que quelque chose est péché, Und wenn er uns sagt, dass etwas Sünde ist, c'est simplement parce qu'il veut qu'on vive dans le bonheur. dann nur, weil er will, dass wir im Glück leben. Le démon veut nous enlaidir. Der Dämon will uns verständigen. Il veut nous attirer dans le péché. Er will uns in die Sünde verwickeln, Et après, il a tout pouvoir pour nous faire souffrir. denn nachher hat er alle Macht über uns und kann uns zum Leiden bringen. Jésus veut nous rendre notre dignité d'homme. Jesus will uns unsere Menschenwürde wiederherstellen. Il veut nous attirer dans la lumière. Er will uns zum Licht ziehen. Il veut nous rendre forts et joyeux. Er will uns stark machen und fröhlich. Il veut nous montrer son regard. Er will uns seinen Blick zeigen. Mais l'on ne peut pas soutenir le regard de Jésus si l'on est dans le péché. Doch wir können seinen Blick nicht ertragen, solange wir in der Sünde leben. Quand Jésus est venu, je me confessais presque toutes les semaines. Als Jesus zu mir kam, habe ich fast jede Woche gebeichtet. Et pourtant, je n'avais pas de gros péchés aux yeux du monde. Und in den Augen der Welt habe ich keine großen Sünden gehabt. Mais même les petits péchés empêchent de voir Jésus. Aber auch die kleinen Sünden verhindern, dass wir Jesus sehen können. Jésus nous dit, si vous gardez un péché qui vous semble petit, Jesus sagt, wenn ihr eine Sünde behält,
die euch klein erscheint, c'est comme un œuf de vipère, ist das wie ein Wipernei. un petit œuf à l'air innocent. Ein kleines Ei mit einem unschuldigen Gesicht. Il paraît doux, Es scheint süß, et puis au fur et à mesure des mois et des années, doch mit der Zeit der Monate und Jahre eh bien, il devient une vipère. wird es eine Viper. Et alors, il est trop tard, Und dann ist es zu spät. parce que la vipère fait des dégâts. Denn die Viper verursacht Leiden. Jésus dit, beaucoup se sont convertis, Jesus sagt, viele haben sich bekehrt, mais ils n'ont pas voulu prononcer ce grand oui du cœur. aber sie wollten nicht dieses große Ja aus ihrem Herzen aussprechen. Et ils ont gardé quelque chose de mauvais en eux. Und sie haben irgendetwas Schlechtes in sich behalten. Alors un beau jour, ils sont tombés, Und eines Tages sind sie gefallen. et ils ont laissé la foi. Und sie haben den Glauben verloren. Et alors, c'est comme la parole d'évangile. Und es ist wie das Wort des Evangeliums. Quand on est délivré d'un péché ou d'un démon, il ne faut pas retomber. Wenn wir von einer Sünde oder von dem Dämon befreit werden, sollen wir nicht wieder fallen. Parce que sinon, ce sont 7 démons qui viennent. Denn sonst werden es 7 Dämonen sein, die zurückkommen. Je ne veux pas vous parler davantage du démon, Ich will euch nicht länger vom Dämon sprechen, parce que celui qui aime Dieu en premier, denn derjenige, der Gott an erster Stelle liebt, celui qui a foi, derjenige, der den Glauben hat, ne doit pas avoir peur du démon. braucht keine Angst zu haben vor dem Dämonen. Et il ne doit pas non plus trop s'en occuper. Und er soll sich auch nicht stark darum kümmern. Nous sommes appelés à aimer, Wir sind berufen zu lieben. nous sommes appelés à donner l'amour à nos frères, Und wir sind berufen, diese Liebe unseren Brüdern weiterzuschenken. l'amour de Dieu. Die Liebe Gottes. Alors laissons le démon de côté, Also lassen wir den Dämon beiseite. mais sachons qu'il existe. Aber wir sollen wissen, dass er existiert. Jésus veut que nous nous réveillions à la foi. Jesus möchte, dass wir uns zum Glauben erwecken. Jésus est bon et bien souvent, il veut nous exaucer. Jesus ist gut und sehr oft möchte er uns erhören. Et il m'a dit que bien souvent, nous prions, Und er hat mir gesagt, oft beten wir, mais que nous sommes persuadés que rien ne changera après notre prière. doch sind wir überzeugt, dass nichts sich verändern würde nach unserem Gebet. Alors qu'il brûle de nous exaucer. Doch er brennt, uns zu erhören. Jésus veut nous guérir Jesus will uns heilen de nos inquiétudes, von unseren Ängsten, de nos péchés, von unseren Sünden, de nos maladies. von unseren Krankheiten. Il suffit de lui dire oui. Es genügt ihm Ja zu sagen. Il suffit de l'aimer. Es genügt ihn zu lieben. Il suffit d'être en prière constante, Und es genügt ihm, im immerwährenden Gebet zu sein. c'est-à-dire conscient de son regard sur vous. Das heißt, bewusst zu sein, dass er seinen Blick auf uns gewandt hat. Jésus vous aime chacun infiniment. Jesus liebt euch, jeden von euch, unendlich. Nous n'avons pas conscience de cet amour qu'il nous porte. Und wir sind uns dieser Liebe, die er für uns hat, nicht bewusst. Jésus m'a fait ressentir bien souvent son amour, Jesus hat mich oft seine Liebe spüren lassen. et quelquefois c'était presque trop fort. Und manchmal war es fast zu stark. Alors Jésus se cachait, Also hat sich Jesus dann versteckt, afin que je continue à vivre ici-bas. damit ich hier unten weiterleben konnte. Cet amour de Dieu est nécessaire pour chacun, Diese Liebe Gottes ist wichtig für jeden, parce que nous sommes tous appelés à aller dans le ciel. denn wir sind alle berufen, in den Himmel zu kommen. Alors c'est ici qu'il faut apprendre à vivre de l'amour de Dieu. Also müssen wir hier lernen, von der Liebe Gottes zu leben. Le jour de notre mort, Am Tage unseres Todes nous verrons Jésus. werden wir Jesus sehen. Alors il faut être prêt.
Also müssen wir bereit sein, pour aller tout de suite dans le ciel. sofort in den Himmel zu gehen. Quand on a soif de Jésus sur la terre, Wenn wir auf der Erde Durst nach Jesus haben, chaque jour, chaque nuit, jeden Tag, jede Nacht, alors on est content de mourir, sind wir glücklich, sterben zu dürfen. parce que l'on va rencontrer Jésus, Denn wir werden Jesus begegnen. et Marie, et les saints, et les anges. Und Maria, allen Heiligen und den Engeln. Un jour, mon mari devait parler à un collègue de travail. An einem Tag musste mein Mann zu einem Kollegen sprechen. Il devait lui parler de Jésus. Er musste ihm von Jesus erzählen. Mais ce monsieur n'était pas très ouvert. Aber dieser Mann war nicht sehr offen. Et puis, il est tombé malade. Er ist krank geworden Et j'ai dit à mon mari, porte-lui un livre du message de tendresse. und ich habe zu meinem Mann gesagt, bring ihm ein Buch von den Botschaften der Zärtlichkeit, Pour essayer de toucher son cœur. zu versuchen, sein Herz zu berühren. Cet homme était jeune Dieser Mann war jung, et il avait un cancer du cerveau. er hatte einen Gehirnkrebs. Les médecins pensaient le soigner, Die Ärzte dachten, ihn heilen zu können. mais mon mari a retardé un petit peu pour donner le livre. Und mein Mann hat es ein bisschen verzögert, ihm das Buch zu schenken. Et 8 jours après, cet homme était mort. 8 Tage später starb dieser Mann. Alors, vous voyez, Also wie ihr seht, Jésus nous met des personnes auprès de nous Jesus gibt uns manchmal Menschen in unsere Nähe, pour que nous leur parlions. damit wir zu ihnen sprechen. Peut-être une phrase ou deux simplement, Vielleicht nur einen oder 2 Sätze, mais pour qu'ils soient prêts aber damit sie bereit sind, si Jésus les rappelle. wenn Jesus sie zu sich ruft. Bien des personnes pensent qu'elles ont le temps de se convertir, Es gibt Menschen, die denken, sie haben Zeit, umzukehren, mais elles se privent du bonheur. aber sie bringen sich um ihr Glück. On est heureux que lorsque l'on a une relation intime avec Dieu, Wir können nur glücklich sein, wenn wir eine intime Beziehung zu Gott haben. parce qu'alors on reçoit l'Esprit Saint. Denn dann erhalten wir den Heiligen Geist. Alors on reçoit la solidité dans la vie. Dann erhalten wir Kraft in unserem Leben. On arrive à discerner. Wir erhalten das Unterscheidungsvermögen. On arrive à aimer davantage. Wir können vermehrt lieben. On arrive à vivre dans la lumière. Und wir können im Licht leben. Parce que c'est Dieu qui conduit. Denn Gott führt uns. Après les prières vocales, Jésus nous demande la prière silencieuse. Nach den verbalen Gebeten bittet Jesus uns um das Gebet der Stille. On a besoin des prières vocales pour se mettre en présence de Dieu. Wir brauchen die verbalen Gebete, um uns vor das Angesicht Gottes zu stellen. Mais il y a des personnes qui parlent tout le temps. Aber es gibt Menschen, die sprechen immer. Et quand elles ont fini leur prière vocale, Und wenn sie ihre verbalen Gebete elles s'en vont. fertig haben, gehen sie weg. Alors Jésus dit, Dann sagt Jesus, je voulais parler à leur cœur, ich wollte zu ihrem Herzen sprechen. mais elles ont parlé tout le temps. Aber sie haben immer gesprochen Et donc je n'ai pas pu. und ich konnte nicht. Tous nous devons aspirer à la prière silencieuse. Wir sollen alle dieses Gebet der Stille anstreben. C'est le moment où Dieu s'adresse à notre cœur. Es ist der Moment, wo Jesus sich unseren Herzen zuwendet. C'est vrai que nous avons beaucoup de questions à poser à Jésus. Natürlich haben wir viele Fragen an Jesus. Nous avons beaucoup de prières à lui faire. Wir haben viele Bitten, ihm anheimzugeben. Mais il faut écouter la réponse. Aber wir müssen auch die Antworten hören. Il y a 13 ans, quand Jésus est venu me voir, Vor 13 Jahren, als Jesus zu mir kam, je lui posais beaucoup de questions. habe ich ihm viele Fragen gestellt. Il était toujours très patient et il me répondait.
Und er war immer sehr geduldig und hat mir Antwort gegeben. Et il souriait, Und er hat gelächelt. un petit peu comme s'il se moquait de moi gentiment, Ein bisschen, als ob er sich ein bisschen amüsieren würde über mich. parce que je posais beaucoup de questions. Denn ich hatte so viele Fragen. Et puis au bout de quelques mois, j'en ai eu assez de poser des questions. Aber nach einigen Monaten hatte ich genug mit den Fragen stellen. Parce que pendant que je parlais, Denn während ich sprach, je ne pouvais pas l'écouter. konnte ich ihm nicht zuhören. Je ne pouvais pas me laisser nourrir par lui. Und ich konnte mich von ihm nicht nähren lassen. Alors j'ai compris que mes questions n'avaient pas d'importance. Dann habe ich verstanden, dass meine Fragen keine Bedeutung hatten. Et que ce que mon âme voulait, Und dass meine Seele c'était das, was meine Seele möchte oder wollte, le contempler. nämlich ihn betrachten. Alors j'ai commencé à faire silence. Also habe ich angefangen, stille zu sein. Quelquefois, Jésus me gardait pendant plusieurs heures la nuit dans le silence. Manchmal hat mich Jesus während mehreren Stunden in der Stille bei sich behalten. Ce qui se passe dans le silence est merveilleux. Und was sich in dieser Stille abspielt, ist wunderbar. Lorsqu'on accepte de dire à notre esprit d'arrêter de penser, Und wenn wir unserem Geist sagen, aufzuhören zu denken d'arrêter de nous inquiéter, und aufzuhören, uns zu beängstigen, eh bien nous commençons à rester tranquilles sous le regard de Jésus. dann werden wir anfangen, ruhig zu sein unter dem Blick Jesus. Et c'est seulement à ce moment-là que Dieu peut venir nous nourrir. Und nur in diesem Moment kann Jesus kommen, uns zu ernähren. Alors Jésus nous appelle chacun à cette prière silencieuse. Also Jesus ruft jeden von uns auf zu diesem stillen Gebet. Peut-être 5 minutes au départ, Vielleicht 5 Minuten am Anfang et puis plus longtemps après. und dann verlängern mit der Zeit. Ne pensez pas qu'il ne se passe rien dans le silence. Und glaubt nicht, dass nichts passiert in dieser Stille. Il faut persévérer et vous verrez alors. Bitte hart aus und ihr werdet sehen. Jésus nous aime infiniment. Jesus liebt uns unendlich. Chacun d'entre vous, il vous aime différemment de votre voisin. Jeden von euch liebt er speziell und verschieden von den Nachbarn. Il a une relation privilégiée avec chacun. Er hat zu jedem eine privilegierte Beziehung. Alors vous devez oser croire à cet amour pour vous. Und ihr müsst den Mut haben zu glauben an diese Liebe zu euch. Parce que c'est le seul moyen d'avancer. Denn es ist das einzige Mittel, vorwärts zu kommen. Une fois que nous sommes nourris Und wenn wir einmal genährt sind, chaque jour jeden Tag, par la prière, durch das Gebet, par la contemplation, durch die Betrachtung, par l'adoration, durch die Anbetung, par les sacrements, durch die Sakramente, eh bien Jésus va nous demander wird uns Jesus bitten, de donner à nos frères. unseren Brüdern weiterzugeben. Personne ne vit sa relation avec Dieu pour lui seul. Niemand kann die Beziehung zu Gott für sich allein leben. Jésus vous demandera à tous de le servir. Jesus wird von euch allen verlangen, ihm zu dienen. Le servir, c'est aimer les autres Und ihm zu dienen bedeutet, die anderen zu lieben. et donc leur faire partager ce que nous avons reçu de Dieu. Das heißt, mit ihnen zu teilen, was wir von Gott erhalten haben. Jésus nous dit, vous devez devenir amour au quotidien. Jesus sagt uns, wir müssen Liebe werden im täglichen Leben. Mais pour devenir amour, il faut que vous soyez nourris à la source. Aber um Liebe zu werden, müssen wir in der Wurzel ernährt werden. Si vous ne venez pas chaque jour dans la prière, Wenn ihr euch nicht jeden Tag dem Gebet widmet, vous ne pourrez pas nourrir les âmes. könnt ihr die Seelen nicht ernähren. Vous pourrez les aimer humainement, Ihr könnt sie menschlich lieben, mais vous ne laisserez pas l'Esprit Saint nourrir à travers vous. aber der Heilige Geist wird sie nicht durch euch nähren können.
Alors Jésus nous résume ce que doit être notre vie. Also Jesus fasst zusammen, was unser Leben sein soll. Tout faire avec lui chaque jour, Alles mit ihm tun, jeden Tag. chaque petite chose. Jedes kleine Ding. Et puis ensuite lui dire, utilise-moi comme tu veux. Und nachher ihm sagen, gebrauche mich, so wie du es willst. Jésus est tout proche. Jesus ist ganz nahe. Quelquefois, il m'avait dicté de longs messages Manchmal hat mir lange Botschaften diktiert, qui étaient sérieux. die sehr ernst waren. Et puis il voyait que j'étais un peu fatiguée. Und als sah, dass ich ein bisschen müde war, Et il prenait son sourire hat mir zugelächelt. et il me disait, viens, nous allons faire un gâteau. Und hat mir gesagt, komm, wir machen einen Kuchen. C'est pour vous montrer à quel point il est délicat. Dies, euch zu zeigen, wie spürsam, wie delikat ist. À quel point il est conscient de notre faiblesse. Und in welchem Punkt fähig ist, unsere Schwäche zu verstehen. Jésus voudrait que nous soyons tous heureux dans la vie spirituelle. Jesus möchte, dass wir alle glücklich sind im spirituellen Leben. La vie du monde est illusoire. Das Leben dieser Welt ist illusorisch. Dès que nous passerons de l'autre côté, Sobald wir auf die andere Seite kommen, nous nous rendrons compte qu'il n'y a que l'amour qui passe de l'autre côté, dans le ciel. werden wir erkennen, dass nur die Liebe auf die andere Seite gehen kann und in den Himmel. Le reste n'a pas d'importance. Alles andere hat keine Bedeutung. Mais chaque petite chose que l'on fait sur la terre avec Jésus Aber jedes kleine Ding, das wir mit Jesus vollbringen auf dieser Erde, eh bien, tout a de la valeur parce que c'est fait dans l'amour. hat alles Wert, denn es ist aus Liebe geschaffen. Jésus voudrait que l'on fasse attention à notre imagination Jesus möchte, dass wir unsere Imagination, dans la vie spirituelle. unsere Imaginationen im spirituellen Leben mit Achtsamkeit betrachten, mit Vorsicht. Ces dernières années, j'ai vu beaucoup de personnes se convertir. In diesen letzten Jahren habe ich viele Personen erlebt, die umgekehrt sind. Mais beaucoup de personnes se sont égarées Aber viele Personen haben sich wieder verlaufen, à cause de l'illusion, wegen der Illusion, wegen der Täuschung, à cause de l'imagination. wegen der Imagination. Lorsque Jésus nourrit un peuple, Wenn Jesus ein Volk ernährt, le mal n'est pas content. ist der Böse nicht zufrieden. Alors, de la même manière que Jésus sème des grâces, Auf die gleiche Weise, wie Jesus Gnaden sät, le démon sème des illusions. sät der Dämon Illusionen. Il peut même faire des prodiges. Er kann auch Wunder wirken. Il peut faire venir des paillettes. Er kann Goldsachen herbeizaubern. Il peut essayer d'imiter Dieu, Er kann versuchen, Gott zu imitieren. souvent avec beaucoup de bruit. Oft mit sehr viel Geräusch. Alors Jésus nous dit, soyez solides, Also sagt Jesus zu uns, seid solide, ne vous laissez pas tromper. lasst euch nicht betrügen. Votre vie spirituelle sera solide si vous prenez la Vierge Marie, Und euer spirituelles Leben wird solide sein, wenn ihr Maria zu Hilfe nehmt. si vous cherchez la simplicité, Wenn ihr die Einfachheit wählt, l'humilité, die Demut, l'amour, die Liebe. et si vous fuyez tout ce qui est bruit, Und wenn ihr allen ausweicht, was Lärm ist, tout ce qui est excès de parole, alles was übermäßiges Reden ist, tout ce qui est trop surnaturel pour être vrai, alles was zu übernatürlich ist, um wahr zu sein. Jésus nous met en garde parce que beaucoup de personnes cherchent le surnaturel. Jesus warnt uns, denn viele Menschen suchen das Übernatürliche. Bien sûr que Dieu nous donne des signes, Sicher gibt Gott uns Zeichen, mais ce ne sont pas ces signes qui vont nous donner le bonheur.
Aber das sind nicht diese Zeichen, die uns das Glück geben. Alors il faut faire attention. Also müssen wir vorsichtig sein. J'ai vu beaucoup de signes que Jésus m'a donnés. Ich habe viele Zeichen von Jesus erhalten. Mais ce qui comble le cœur, Aber das, was das Herz erfüllt, c'est la relation profonde que nous avons avec Dieu. das ist die tiefe Beziehung, die wir zu Gott haben. Ce ne sont pas les signes. Es sind nicht die Zeichen. Ce qui vous procure la paix et la joie dans le cœur, Was uns Frieden und Freude im Herzen verschafft, c'est l'amour que Dieu vous porte et que vous ressentez. das ist die Liebe, die Gott zu uns hat und die wir spüren können. Cet amour-là, Diese Liebe vous pouvez le garder chaque jour, könnt ihr jeden Tag behalten, malgré toute épreuve, trotz aller Prüfungen, malgré toute souffrance. trotz der Leiden. Jésus a besoin de votre aide à tous. Jesus braucht die Hilfe von euch allen. Est-ce que chacun est prêt à lui dire, Seigneur, utilise-moi? Ist jeder bereit zu sagen, Herr, brauche mich? Jésus nous dit que c'est le temps de son retour dans les cœurs et dans la gloire. Jesus sagt, es ist die Zeit der Rückkehr, seiner Rückkehr in unsere Herzen. C'est pour ça qu'il veut nous préparer. Deshalb will uns vorbereiten. Ce retour dans les cœurs, c'est pour notre temps. Diese Wiederkehr in unsere Herzen ist jetzt. Et chacun, nous pouvons le vivre déjà dans notre cœur. Und jeder von uns kann es in seinem Herzen erleben. Et puis il y aura le retour dans la gloire. Und dann wird die Wiederkehr in der Glorie sich vollziehen. Jésus dit, c'est maintenant que vous devez vous mettre en route. Jesus sagt, jetzt müsst ihr euch auf die Strecke machen, auf den Weg machen. C'est maintenant que vous devez être solide dans la foi. Jetzt müsst ihr fest sein im Glauben Et que vous devez aider tout autour de vous. und allen um euch herum helfen. Jésus dit, vous devez aider l'Église aussi. Jesus sagt, ihr müsst auch der Kirche helfen. Parce que l'Église est secouée par des vents contraires. Denn die Kirche wird von Gegenwinden beeinflusst. Mais l'Église ne périra jamais. Doch die Kirche wird nie zugrunde gehen. Jésus nous demande de prier avec nos frères. Jesus bittet uns, mit unseren Brüdern zu beten. Il nous demande de quémander l'adoration eucharistique dans nos paroisses. Bittet uns in unseren Pfarreien, die eucharistische Anbetung zu verlangen. Parce que c'est aussi le règne de l'Eucharistie. Denn es ist auch die Zeit oder die Herrschaft der Eucharistie. Partout où il y a l'adoration eucharistique, Überall, wo es eucharistische Anbetungen gibt, Jésus va répandre sa grâce. wird Jesus durch seine Gnade antworten. Jésus nous demande aussi Jesus bittet uns auch, de faire des veillées de prière, de louange et d'adoration Gebetsgruppen zu bilden, Gruppen des Lobgesangs avec les prêtres de nos paroisses, mit den Priestern unseren Pfarreien, quand c'est possible. wenn es möglich ist. Parce qu'il veut réveiller toutes nos villes. Denn möchte alle unsere Städte wieder erneuern und wecken. Il suffit que l'on ait un peu de bonne volonté Es genügt, ein bisschen guten Willen zu haben. et l'on demande à notre prêtre d'organiser des veillées de louange. Und wir können unseren Priester darum bitten, solche Veranstaltungen des Lobpreises zu gründen. Jésus aidera pour tout. Jesus wird in allem mithelfen. Il trouvera des personnes pour chanter. Und wird Personen finden, die singen. Il ouvrira le cœur des prêtres de bonne volonté Wird die Herzen der Priester guten Willens öffnen, pour qu'ils acceptent de mettre l'adoration eucharistique. damit sie einverstanden sein werden mit der eucharistischen Anbetung. Partout où il y aura des veillées de louange, Überall wird es Lobpreisandachten geben. Jésus répandra l'amour. Und Jesus wird seine Liebe verbreiten. Il faut oser croire. Wir müssen den Mut haben, daran zu glauben. Et si une porte se ferme,
Und wenn eine Türe sich verschließt, eh bien il faut demander ailleurs. müssen wir anderswo fragen. Jésus nous dit qu'il a besoin de ces veillées de prière pour sauver l'humanité. Jesus sagt, er braucht diese Gebetsveranstaltungen, um die Menschheit zu retten. Et puis il nous demande aussi de créer des groupes de prière. Und er bittet uns auch, Gebetsgruppen zu gründen. Lorsque Jésus a demandé ces groupes de prière il y a quelques années, Als Jesus diese Gebetsgruppen vor ein paar Jahren verlangte, il les a nommés les messagers de la tendresse de Jésus. hat er sie genannt, die Botschaften der Zärtlichkeit Gottes. Die Boten. C'est notre bannière ici. Und das ist unser Zeichen hier. Un prêtre l'a bénie pour qu'elle puisse apporter la guérison. Ein Priester hat es gesegnet, damit es Heilung bringt. Jésus dit que partout où il y a un petit groupe de prière, Und Jesus sagt, überall, wo es eine Gebetsgruppe gibt, il va pouvoir œuvrer et guérir. wird er wirken können und heilen. Chaque groupe de prière représente une petite lumière. Jede Gebetsgruppe stellt ein Licht dar. Et plus il y aura de lumière, et plus les ténèbres s'en iront. Und je mehr Lichter es gibt, desto mehr wird die Dunkelheit verschwinden. Il faut avoir foi. Wir müssen den Glauben haben. Nous avons maintenant 140 groupes de prière Wir haben gegenwärtig 140 Gebetsgruppen en France et à l'étranger. in Frankreich und im Ausland. Il suffit d'être 2 ou 3 pour commencer à prier. Es braucht 2 oder 3, um anzufangen zu beten. Alors, priez l'Esprit Saint Also bittet den Heiligen Geist, pour savoir s'il vous appelle à fonder un groupe de prière. um zu wissen, ob er euch beruft, eine Gebetsgruppe zu eröffnen. Et puis, il y a une dame allemande qui m'aide pour ces groupes-là. Es gibt eine deutsche Frau, die mir für diese Gruppen hilft, Vous pouvez trouver son adresse sans doute au stand au fond. und ihr könnt ihre Adresse am Stand hinten in Erfahrung bringen. Chacun doit prier l'Esprit Saint Jeder muss den Heiligen Geist bitten, pour savoir s'il est appelé à fonder un groupe de prière. um zu wissen, ob er eine Gebetsgruppe gründen soll. Parce que des personnes commencent et s'arrêtent 3 mois après. Denn es gibt Personen, die beginnen und nach 3 Monaten wieder aufhören. Il faut faire la volonté de Jésus, Wir müssen den Willen von Jesus tun, mais savoir que nous sommes tous appelés à prier dans la prière communautaire. aber auch wissen, dass wir alle berufen sind, im gemeinschaftlichen Gebet zu leben. Que ce soit un groupe de prière de la tendresse de Jésus ou un autre. Ob es in einer Gebetsgruppe der Zärtlichkeit Gottes sei oder in einer anderen. Nous ne pouvons pas prier tout seuls. Wir können nicht allein beten. Nous devons aussi aller prier avec les autres. Wir müssen auch mit den anderen beten gehen. Jésus nous dit que nous sommes tous capables pour être des petits bergers. Jesus sagt, dass wir alle fähig sind, kleine Schafhirte zu sein, pour réunir ces groupes de prière. um diese Gebetsgruppen zu gründen. Il faut oser croire à toutes les grâces que Dieu veut donner. Und wir müssen den Mut haben, an all diese Gnaden zu glauben, die Gott uns geben kann. Jésus nous demande de prier pour nos prêtres, Jesus bittet uns, für unsere Priester zu beten, pour qu'ils aient soif de Dieu, damit sie Durst nach Gott haben, pour que leur soif soit plus forte que toute volonté, damit ihr Durst größer sei als aller Wille. La vocation du prêtre est d'abord d'être un amoureux de Dieu. Die Berufung des Priesters ist in erster Linie, ein Verliebter Gottes zu sein. Ensuite, il peut nourrir tous les agneaux que Dieu lui met sur sa route. Dann kann er alle Lämmer ernähren, die der Herr ihm auf den Weg gibt. Mais il y a des prêtres qui sont tellement pris par leurs activités Aber es gibt Priester, die durch ihre Aktivitäten so besetzt sind, tellement pris par des réunions durch ihre Versammlungen, qu'ils n'ont plus le temps pour prier. dass sie keine Zeit mehr für das Gebet haben. Alors ils se fatiguent. Dann sind sie schnell müde Et puis Jésus ne peut plus parler à leur cœur. und Jesus kann nicht mehr zu ihren Herzen sprechen.
Et après, ça ne va plus. und dann geht es nicht mehr. Jésus nous demande d'aider nos prêtres pour qu'ils aient le temps de prier. Jesus bittet uns, unseren Priestern zu helfen, damit sie Zeit haben zu beten. C'est leur première mission pour nous sauver tous. Das ist ihre erste Mission, die sie haben, uns alle zu retten. C'est pour cela qu'il faut les aider. Deshalb müssen wir ihnen beistehen. Chacun, nous avons une mission. Jeder von uns hat eine Mission. Et Jésus attend pour nous la révéler notre oui. Und Jesus wartet darauf, sie uns zu offenbaren. Er wartet zuerst auf unser Ja. Jésus nous dit que c'est maintenant qu'il faut nous réveiller. Jesus sagt, jetzt müssen wir aufwachen. Maintenant qu'il faut dire oui. Jetzt müssen wir Ja sagen. Maintenant qu'il faut vivre dans l'intimité avec lui. Und jetzt müssen wir in der Intimität mit ihm leben. Et maintenant qu'il faut vivre dans sa joie aussi. Und jetzt müssen wir auch in seiner Freude leben. Celui qui est intime avec Jésus est dans la paix et dans la joie. Derjenige, der mit Jesus in Intimität lebt, ist in der Freude und in Frieden. Alors il faut choisir la vie que Jésus veut nous donner. Also müssen wir das Leben wählen, das Jesus uns geben will. Il faut croire Wir müssen glauben et nous mettre en route. und uns auf den Weg machen. Jésus a dit qu'il n'y a jamais eu autant de souffrants qu'à notre époque. Jesus hat gesagt, es hätte noch nie so viele Leidende gegeben wie heute. Des malades de dépression, Depressive, des personnes égarées, Personen, die gestürzt sind, die sich verirrt haben. tout cela c'est à cause du manque de prière, Und dies alles, weil nicht genug gebetet wird, à cause du manque d'accueil de la vérité. weil die Wahrheit nicht empfangen wird. Alors Jésus nous dit, mettez-vous en route, Und Jesus sagt zu uns, macht euch auf den Weg, parce que c'est maintenant que je reviens. denn jetzt komme ich zurück. Lorsque vous lisez les messages Und wenn ihr die Botschaften lest dans les livres, in den Büchern, que chacun prenne les messages comme s'ils lui étaient adressés personnellement. dann soll jeder die Botschaften so annehmen, als ob Jesus sie direkt an sie gerichtet hätte. Des personnes disent, mais ces messages sont pour vous. Und es gibt Personen, die sagen, diese Botschaften sind für sie. Ce qui est pour moi est dans mes cahiers privés. Was für mich ist, ist in meinen privaten Büchern. Ce qui est dans les livres, c'est pour tous. Und was in den Büchern geschrieben steht, ist für alle. Chaque message est pour chacun, Jede Botschaft betrifft jeden, pour que vous sentiez combien Jésus vous aime. damit ihr spüren könnt, wie sehr Jesus euch liebt. Jésus m'a demandé de créer une communauté. Jesus hat mich gebeten, eine Gemeinschaft zu gründen. Une communauté où il y aura des frères et des sœurs Eine Gemeinschaft, wo es Brüder und Schwestern gibt, qui voudra vivre de l'intimité avec son cœur, die in Intimität mit seinem Herzen leben möchten, qui voudra vivre de louange, die vom Lobgesang leben möchten, d'adoration, von der Anbetung, de silence intérieur von der inneren Stille et de simplicité. und von der Einfachheit. Cette communauté s'appellera le cœur de tendresse de Jésus-Christ. Diese Gemeinschaft wird heißen, das Herz der Zärtlichkeit Jesu. Et elle devra accueillir les retraitants, Und sie wird Leute im Pensionsalter empfangen. sa mission principale sera de Oder faire, Leute, die Einkehr halten wollen. sa mission principale sera de faire découvrir la tendresse de Jésus. Und ihre erste Aufgabe wird sein, die Zärtlichkeit Gottes zu verbreiten, Zärtlichkeit Jesu zu verbreiten. D'aider les personnes Den Menschen zu helfen, pour qu'elles mettent Jésus en premier dans leur vie damit sie Jesus in ihrem Leben an erste Stelle setzen et de les guérir aussi. und sie zu heilen. Cette communauté sera en Bretagne, au bord de la mer.
Diese Gemeinschaft wird in der Bretagne gegründet, am Meeresufer. Jésus tient à ce qu'elle soit au bord de la mer, Und Jesus möchte, dass sie am Meeresufer ist. parce qu'il dit, quand vous regarderez la mer, eh bien, vous apprendrez à regarder loin. Denn Jesus sagt, wenn ihr die Gewohnheit habt, das Meer anzusehen, dann werdet ihr lernen, ihn weit zu sehen. Celui qui regarde loin ne regarde plus ses soucis. Derjenige, der in die Weite schaut, sieht seine eigenen Sorgen nicht mehr. Jean-Paul II nous disait, avance au large. Und Johannes, der Paul, hat uns gesagt, schreitet in die Weite voran. Celui qui regarde au loin vers l'amour de Jésus, Derjenige, der in die Weite, die Liebe Jesu blickt, celui-là guérit. der wird geheilt. Lorsque nous avons des souffrances profondes, Wenn wir tiefliegende Leiden haben, Jésus nous dit que pour guérir, il faut aimer. sagt Jesus, um geheilt zu werden, müssen wir lieben. Si l'on accepte de se tourner vers Dieu et vers les autres, Und wenn wir es akzeptieren, unseren Blick von uns weg auf die anderen zu werfen, Dieu s'occupe de nous guérir. wird Jesus sich darum kümmern, wird Gott sich darum kümmern, uns zu heilen. Il nous dit qu'il faut apprendre à regarder la nature. Er sagt, wir sollen wieder lernen, die Natur zu betrachten. Si l'on regarde la mer, Wenn wir das Meer ansehen, on n'a plus envie de regarder vers soi. haben wir keine Lust mehr, uns selber anzusehen. Alors Jésus nous libère So kann Jesus uns befreien de tout ce qui n'est pas amour. von allem, was nicht Liebe ist. Jésus nous compare à des fleurs bien souvent. Jesus vergleicht uns oft mit Blumen. Il y a des grandes fleurs, des petites, Es gibt große und kleine Blumen, des fleurs de toutes les couleurs. Blumen aller Farben. Et chaque fleur est belle. Und jede Blume ist schön. Jésus dit que de la même manière, nos âmes sont différentes. Und Jesus sagt, auf die gleiche Weise sind unsere Seelen verschiedenartig. Nos âmes ont chacune des couleurs différentes, des parfums différents. Jede unserer Seelen hat verschiedene Farben und verschiedene Parfums. Il veut tous nous épanouir, Und er will uns alle entwickeln, afin que nous soyons des fleurs solides, damit wir feste Herzen, feste Seelen sind. des fleurs parfumées, épanouies, Blumen, parfümierte und gut geformte und entwickelte. des fleurs en bonne santé. Blumen in guter Gesundheit. Jésus enseigne beaucoup à travers la nature. Jesus lehrt uns oft über die Natur. Il m'a dit une fois, Er hat mir einmal gesagt, une fleur a besoin d'un jardinier eine Blume braucht einen Gärtner, pour enlever les mauvaises herbes. um die schlechten Kräuter auszureißen. Et puis il lui faut de l'eau et du soleil. Und es braucht Wasser und Sonne, Sinon elle n'est pas en bonne santé. sonst kann sie nicht bei guter Gesundheit sein. Et il a dit de la même manière, vos âmes ont besoin d'un jardinier. Und er hat gesagt, auf die gleiche Weise brauchen eure Seelen einen Gärtner. Dieu est le jardinier Gott ist der Gärtner, pour purifier de tous les péchés, der uns von allen Sünden reinigt, pour purifier de toute souffrance. um uns von allen Leiden zu heilen. Et puis l'eau et le soleil, ce sont les sacrements Und das Wasser und die Sonne sind die Sakramente et la prière. und das Gebet. Alors celui qui vit dans la prière, Also derjenige, der im Gebet lebt, en recevant les sacrements indem er die Sakramente empfängt et en étant intime avec Jésus, und indem er Intimität pflegt mit Jesus, celui-ci va devenir une belle fleur. derjenige wird eine schöne Blume werden. Alors Jésus me montrait dans le ciel un grand pré vert, Und Jesus hat mir am Himmel ein schönes, grünes Feld gezeigt, avec beaucoup de fleurs de couleurs différentes, mit vielen verschiedenfarbigen Blumen, de tailles différentes. mit verschiedenen Größen. C'était magnifique. Es war wundervoll. Et il disait, tu vois, Und er hat gesagt, siehst du, toutes les âmes doivent former un jardin fleuri comme celui-là. alle Seelen müssen einen so geblumten Garten bilden wie dieser hier. Si chacun vous répondait à votre vocation,
wenn alle von euch der Berufung folgen, si chacun vous accueillez vos nuances wenn jeder von euch seine Nuance empfängt sous le regard de Dieu, unter dem Blick Gottes, eh bien vous allez former ce jardin. werdet ihr diesen Garten bilden. Vous allez tous vous compléter Und ihr werdet euch alle ergänzen et vous aider. und euch helfen. Et alors ce sera merveilleux. Und das wird wundervoll sein. Voilà. Ja. Je vais bientôt faire la prière de guérison sur toute l'assemblée. Ich werde jetzt dann das Heilungsgebet über die Versammlung sprechen. Que chacun demande dans son cœur à Dieu ce qu'il désire. Und jeder möge in seinem Herzen Gott um das bitten, was er möchte. Demandez aussi la conversion de tous ceux que vous connaissez. Ihn um die Bekehrung all jener bitten, die ihr kennt. Demandez la guérison aussi dont vous avez besoin. Um die Heilungen bitten, deren ihr bedürft. Mais que tout cela soit pour la gloire de Dieu. Aber all dies soll zur Ehre Gottes geschehen. Demandez à Jésus Bittet Gott, bittet Jesus, qu'il vous aide à prononcer un grand oui, dass euch helfen wird, ein großes Ja zu sagen, afin que vous soyez toujours joyeux. damit ihr immer fröhlich sein könnt. Que chacun prie l'Esprit Saint aussi Und jeder möge den Heiligen Geist bitten, pour vous mettre en route pour Dieu, damit ihr euch auf den Weg zu Gott machen könnt, pour fonder des groupes de prière, Gebetsgruppen zu gründen, pour organiser des veillées de louange et d'adoration, Versammlungen des Lobgesangs und der Anbetung zu gründen. Priez aussi pour notre communauté, Und bitten wir auch für unsere Gemeinschaft, pour que nous arrivions à la créer rapidement, damit wir sie so schnell wie möglich bilden können. en accord avec l'Église. Im Einklang mit unserer Kirche. On peut se mettre debout pour ceux qui le peuvent. Jetzt können wir aufstehen für alle diejenigen, die es können. Je ne fais pas aujourd'hui la prière sur chaque personne individuellement. Ich werde heute nicht das Gebet über jedem Einzelnen sprechen. Mais Jésus voudrait vous dire que la prière sur toute l'assemblée est la même. Aber Jesus möchte euch mitteilen, dass das Gebet über der ganzen Versammlung das gleiche ist. Il suffit que vous ayez foi Es genügt, dass ihr glaubt en l'amour de Jésus pour vous. an die Liebe Jesus zu euch. Mon Dieu, Père, Fils et Saint-Esprit, Mein Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist, je te présente toute notre assemblée ich stelle dir die ganze Versammlung vor,
pour que tu viennes à notre secours, damit du uns zu Hilfe kommst, pour que tu nous nourrisses, damit du uns ernährst, pour que tu nous apprennes à prononcer un grand oui, damit du uns lehrst, ein großes Ja auszusprechen, pour que tu nous guérisses. damit du uns heilst. Mon Dieu Père, Mein Gott, Vater, toi qui donnes toute vie, du, der alles Leben gibt, toi qui désires notre santé, du, der wünscht, dass wir bei guter Gesundheit sind, tant de l'âme que du corps, sowohl der Seele als auch des Leibes. viens par la puissance de ta miséricorde Komm mit der Macht deines Erbarmens guérir en nous tout ce que tu désires, und heile in uns alles, was du wünschst, pour ta gloire. zu deiner Ehre. Amen. Amen. Jésus-Christ, Fils de Dieu, Jesus Christus, Sohn Gottes, toi qui es venu sauver tous les hommes, du, der gekommen bist, alle Menschen zu retten, par ton amour et ta mort sur la croix, durch deine Liebe und durch deinen Tod am Kreuz. viens à notre secours maintenant. Komm uns jetzt zu Hilfe, Que ton amour si grand descende sur nous, damit deine Liebe, deine überaus große Liebe, jetzt auf uns herunterkomme, pour nous libérer de ce qui nous entrave, uns zu befreien von allem, was uns zu dir hindert, et que ta volonté soit faite en chacun d'entre nous. und dass dein Wille in allen von uns getan wird. Amen. Amen. Saint Michel Archange, Heiliger Erzengel Michael, viens libérer toute personne présente de toute force mauvaise. komm und befreie alle die hier Anwesenden von allen schlechten Einflüssen, Pour la gloire de Dieu. zu Ehren Gottes. Mon Dieu, que ton Esprit Saint vienne maintenant Mein Gott, dein Heiliger Geist möge jetzt kommen, pour éclairer toute âme. jede Seele zu erhellen. Que ta miséricorde descende sur nous Dein Erbarmen möge jetzt auf uns heruntersteigen, pour notre guérison de l'âme et du corps. zur Heilung unserer Seele und unseres Leibes. Et que ta volonté soit faite en chacun d'entre nous entièrement. Und dein Wille möge vollständig geschehen in jedem von uns. Que ta puissance d'amour et de résurrection Möge deine Macht der Liebe und der Auferstehung nous délivre de tout mal. uns von allem Bösen befreien. Jésus-Christ, notre Sauveur, Jesus Christus, unser Retter, viens à notre secours. komm uns zu Hilfe. Amen. Amen. Geist des Vaters,
terminer, je voudrais vous dire que Jésus vous aime, chacun. Am Schluss möchte ich euch noch sagen, dass Jesus jeden von euch liebt. Qu'il voudrait que vous partagiez chaque instant de vos journées avec lui maintenant. Und dass er möchte, dass ihr jeden Augenblick eures Tages mit ihm teilt, von jetzt an. Qu'il voudrait que vous osiez donner son amour autour de vous. Er möchte, dass ihr den Mut erhält, seine Liebe an alle um euch herum zu verschenken. Je prie Marie de vous protéger tous. Ich bete Maria, euch alle zu beschützen. Priez vos saints anges gardiens aussi. Bittet auch eure heiligen Engel. Ce sont nos meilleurs amis. Sie sind unsere besten Freunde. Jésus m'a demandé de revenir régulièrement dans les grandes villes. Jesus hat mich gebeten, regelmäßig in die großen Städte zurückzukommen. Mais c'est lui qui me dit où aller. Aber er sagt mir, wohin ich gehen soll. Et il me dit de revenir quand les personnes se sont mises en route. Und er sagt mir, wieder dahin zu gehen, wenn sich die Personen auf den Weg gemacht haben. À ce moment-là, Jésus me renvoie In diesem Moment wird er mich wieder senden, pour vous solidifier, um euch zu stärken, parce qu'il veut vous faire ressentir encore plus son amour. denn er möchte, dass ihr seine Liebe noch mehr spürt. Alors, si vous voulez me revoir à Zurich, Also wenn ihr mich wieder in Zürich haben wollt, tournez-vous vers Jésus. kehrt euch zu Jesus. Ayez foi en sa bonté. Habt Glauben in seine Güte Ayez foi qu'il veut faire des merveilles pour vous. und habt den Glauben, dass er Wunder wirken möchte für euch Et qu'il veut rendre la lumière à notre humanité. und dass er das Licht unserer Menschheit wieder zurückgeben möchte. Voilà, je crois qu'il y a un prêtre qui va vous bénir, tous. Es ist hier noch ein Priester, der euch jetzt alle segnen wird. Que Jésus, dans les jours qui viennent, vous donne la guérison. Möge Jesus euch in den kommenden Tagen die Heilung schenken, Pour tout ce que vous lui demandez. für alles, um was ihr ihn bittet. Der Herr sei mit euch. Allmächtiger, ewiger Gott, du, unser liebender Vater, du, der du nur Liebe und Zärtlichkeit bist, und du, Jesus, unser Erlöser, der uns so geliebt hat, dass er für jeden von uns gelitten hat und gestorben ist. Und du, Heiliger Geist, du, die Liebe des Vaters und des Sohnes, nur Liebe, in deiner Autorität gebe ich mich euch hin, dass ihr diese Gemeinschaft hier segnet. Und nicht nur hier, sondern die ganze Stadt und die ganze Schweiz, damit ihr, jeder hier, spüren könnt, wie Jesus das Herz von jedem an das Seine drückt und nicht mehr loslassen will. Damit ihr diese Liebe erfahren dürft. Und wenn ihr sie erfahrt, werdet ihr weinen vor Freude. Ihr werdet weinen vor Freude, wenn ihr diese Liebe erfahren werdet. Dieser allmächtige, liebende Gott segne euch jetzt im Namen des Vaters
und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Und dieser Friede des allmächtigen Gottes sei alle Zeit mit euch. Und